Iya. Mak! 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 Ma lah, Mak, bali paket ti abih lah. Liek ka rumah lu. Mak! Mak! Eh, kok Mak dah? Apo jo diang lai? Mak! Mak! Apo? Peti, Mak. Peti. Ih, do nampak dang, corona kini nampak dang. Ndak bapitih eh den kini yo doh. Ih, paket abih lo. Mi ka ujian. Mati den punyo anak mendiko ni. Mintak ka abang tu ah, lalok ka lalok eh ka jo abang tu. Ma, eh. Di rumah tu ah. Simpan nak iya segan dalam kalam abang tu. Pak! Pak! Oi, gaek tabuto ya. Pak! Pak! Ah, dang ya. Pak. Wah, piti, Pak. Piti, Pak. Piti-piti apo dang leh? Apo kena bin ko ujian tu, Pak? Mano rumah piti kiro? Agiah. Mintak ka mak ang. Mak duit tiru. Tak piti, Pak. Ah, ah, gua dulu. Ah, ah, tadi bani dang kuliah ya. Eh, mati di sendo ko ni. Mati nak bautak, anak mudo pulo. Pak. Ado Pak pitih tu. Pak, Pak kulera yang tukang mintak pitih, ado lagi pitih dah. Tu teh pangai apak non, itu lo nan ka ang tiru doh. Kan lah mampuih jo den sudah ne, goko banyak pitih nan ka dimintak, iko lah. Ayah nak tu diutak lo, padi dari sabik. Ndak bisa jo apak ang karajo doh. Eh, mati den punyo anak. Lagi ado rumah pitih. Tak pitih den tadi, nampak dang tu ah. Panjang nak leceh sado yang nampak dang. Ah, pitih. Ko pitih den nyo, nampak dang. Iko apo dapek dek ko? Den nak bapitih, den nak nampak diang den. Lu gulo pek den ko. Wah. Lah, do, pailah, kan lai sakik utak den caliak ang deko. Pilah, pilah. Dendam kerja aku sendiri. Iya, datang pek den. Eh, lalok je lah. Sini, yo. Jagolah, Leda. Carilah pitih ka pula kalua, kena. Apo jo, Leh? Caliaklah, amak den lai boh doh nampak. Laki den lalok ka lalok, eh, karajo nyo. Patang den bagian pitih baru. Bilo bala bagian pitih, ha? Bagian pitih 5.000 nyo. Bangih lalok, takantuak den se. Jalan den liak. Pailah kan, bakiro kan. Nak turun ka sanang tu. Kiro ka kadai tu. Iko, Pak, ka ma dapek dijua kayu ati ko, Pak? Eh, alah. Jankan untuak bakurban ibuk lai lah. Kan ati apak, Pak, kurbannyo untuak ibuk. Eh, Pak, takana baso-baso tampuak bagatah dulu. Tahu nak, Buk, umpuik ko samakin disabik, samakin nak muah abih. Baa tu, Pak? Baitulah cinto apak ka ibuk, nak muah abih-abih. Alah, alah, alah tu, Pak. Kian lah makan bantiang leh. Bantiang lo nan malu. Ah, kecek lah tangan apak, Buk, ah. Emak lah, Pak. Malu awak di bantiang. Eh, iyo, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Urang baracak, urang Honda ko badorong. Limo. Abihnyo Honda den, bawa na. Mapo, Tek? Siap. Tah. Pai bamain mah kajonyo, mintak pitih, mintak pitih, mah. Oh, duo aku ni surang. Ko stang, ya? Banyak bisuak lah. Iyo, stang. Nah, doh, cano abih. Bantiang nak jadi jua ari rayo Haji tu, Nyak? Lamo lah. Lamo apo inyo ko? Di babunuah. Tu ah. Tu si Egi. Kan Egi nyo bikin, ancak nyo bali Honda, pai nyo cuci ka pasa. Iyo, untuak paja nanti guno bali amuah-amuah nyo bi umpuik bantiang non. Iyo, kami kini apo? Apak lalok di rumahnyo. Apak meh? Antah takah ma, antah pulang sawah, antah. Apo inyo, kami kan karajo online nak. Nyo cash 10.000, nyo lah abih. Ado inyo piti. Mati. Ko baa caro modal pulang? Dorong. Maningga paja. Dorong juo kami sia. Hah? Tumpang mah siko deh. Honda inyo mai. Tapi Honda inyo dibawo di Leketek. Tapi ndak tahu inyo ka ma, tapi tak, baa inyo ka. Baa cici jatuah? Panek-panek. Iyo, suruahlah cucu Ci pai manyabik. Iko Ci yo pai manyabik. Alah, masak Ci dah. Awak lah tu. Ajan kawan anu betiak deh. Eh, lah lapeh tangguang jawab nyo namo Rabian ajan eh. Jo malala, me anggek nak tatolongan. Ah, cucu nyak mo, cucu kesayang nyak mo. Iyo, sayang-sayang buliah mangarati jo kan. Nak ati lagi deh. Apo lah deh, leh? Banyak no tahu masiak mah nyo do aia deh. Dorong Honda game liak. Tingga mas ko nyo. Ko jakuik deh, apo ko jagi deh. Ko nak do, ko urang jua deh. Elok pai deh, iyo bana baraja deh tahu. Jadi mah. Beko bana lalala lo kalian. Yo. Apo dah nyo pikian? Banyak nyo pikian. Hilang. Mati yang. Woi, woi, woi. Santai. Ah. Mailah, tembak kaluang, mailah. Wang. Lah, diang ni. Dah, dah, caliak cek dah lah. Sadang gantuang caliak wah. Abi nyo ndan, nan ni nah. Iyo, caliak cek lah lu ni. Bangicuah je, apo bangicuah je ka? Ai, diang. Iyo, Mak, wah. Iko apo pek dia? Kau, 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 beli ya kena. Aduh, ya. Pitih dah kalau patuik, ah. Alah, iko apo ngapek JJ nak pek dah? Dapek, dapek JJ deh nak. Dapek. Kau belilah. Lah, di ma bali lagi ya? Ka apo kena ka bawah? Dia hutang nak mati siroi. Mati siroi jambu sambuah. Mali jambu. Iyo, jambu jamba. Ah, hutang lah bali lu. Ado ti dia pula. Guys. Awak nak pitih skoro, main HP, main skonyo. Pitih, weh. Caliak mak wah. Mintak nyang, pi ang din jak umpua. Pai, oh ya. Awak ka baraja, nah. Tunggu dulu, sudah cek dulu. Sampai. Tuang, tuang. Ah, cepek ian talu. Cepek ian lu. Jaya banda. Pai hilang lah. Lah. Oh, bi. Kau ada main, nah. Kawan den. Apo skop lah. Jaya banda, wah, dia kan tak jaya. Mati, Yang. Dari ma, Pak? Hoi. Tanyo jo ang. Kau dah masiak gombak dah. Eh, salah iyo, Pak. Ni. Iyo, satangah ni. Wah, kami ian. Ang pesan. Eh, biar bayia kah. Jadi. Eh, malam tadi bara kalang ko, Dan? Eh, sapo kan? 87 87 ah. Badarak, sanaro deh. Ko 87 87 ah, Dang. Tu angko urang gilo, Dang, nyo dah. Juang. Badarak sanaro, Dang, 20 juta manang tadi, Dang. Ben teh manih. Deh, bara? Ciek nyo. Oke. Ha, ko ya. Tadi ya. Ko minum lu, Po. Yo, Po. Ko tak nak bayar, Wak. Hah? Tak. Minum lah dulu, Teh. Wak. Minum-minum lah banyak bana. Ko gabai lu, Dang, utang-utang, Dang. Bawa ang nyo baru. Eh? Dia mana ada mancarinyo, Dang? Ndak ado modal untuak ka diapoan deh doh. Iko bayia utang ko kua, nak gantuang sikolah. Ko dai urang bayia utang dulu, nak balanjo lah. Eh, sapai ado nyo ko? Ko duo utang banyak doh. Ba teh. Wang butang lo nyo ado lo nan katai an. Iyolah, rasakan urang banyak. Samo, mangko yang kaduo nyo. Hoi. Kamari pi butang mangko jonyo. Ndak ado le, untuak modal mah ndak ado kini le doh. Ka butang-utang je bagulai. Iko ko. Ko masuak utang bon gua, ko bon gua masuak dalam gua. Alah banyak aku ah. Gara-gara pajan yo dikatai. Ah, amak, nak malu katai utang panjang nah. Weh, main lalu ah. Main lah. Tak buliah doh. Kalau kena nampak tadi, ni buat siko kan. Mak. Eh, kan. Kau minum aia tu? Awi. Eh, awi. Minum lah. Kok satangah? Waduh, rokok lah. Rokoknyo. Eh, sia punyo kak? Tu ah. Bapaknyo. Urang lah. Pek. Yo. Apo nyo nak, Dek? Iko leh. Ka nambah catatan. Liek. Banyak bana. Iko urang ko siko. Eh, jan ni bangih, Tek. Kamek tu ilang nyo ni, Tek. Ndak ado kamek-kamek kini cito leh. Utang ndak buliah doh. Utang bayo ni, Tek. Abih modal ko, ko manga doh, Bang? Ko? Tek, minta soi, Tek. Bayo pitih lai bisuak. Pitih lai, nang, Tek, bisuak di. Bisuak nyo kini. Elok, Tek, ni. Elok, ya. Tu bilo ka bayia? Hah? Bilo ka bayia utang? Bulan baru masuak pitih. Iko kalian pai utang minta duit pamain, ado kalian pernah bayia lah doh. Bayia je sakali-sakali. Ko samo manjago urang siko nyo, Bang. Iyo, Tek. Kami beda, iko bajaro bayo yo. Ko bara ko? Ciek, duo, tigo, ampek, limo. Ambiak. Oh. Banyak kalian tu. Tong, Tek. Tong, tong, Tek. Ampek, Tek. Dah baa lah. 10. 20. Bayia DP buliah, Tek? 20. DP buliah? Ado DP, DP bayia lunai kini nyo. Bayia utang patang li. Ado ti lah. Ado, ado. Bayia, bayia memang satangah lai. Ko 50 sudah nah. Ko, Tek. Pitih lai nyo. Iko apo ko kalian bayia? Paruik dah litak. Ndak ado litak-litak, bayia lah dulu. Iko ndak ado modal lai doh. Ah, tingga memang paja siko lah, suruah basuah pinggan. Yo dah, pinggan nanti linggang rumah, Tek. Banyak pinggan rumah kan. Ah, kang tu. Dah, dah pulang tu deh. Ah, ayo jalan. Ko basiah sudah ni doh. Pulang, Mak. Ah, makan, makan. Weh, alu le, lo. Alu le. Kami nampak dah. Iyo, iyo. Ampun, bali utang je lah. Paja utang lah, awak tu jadi kan. Tek sado memang ketek ariak tu. Ni bangih nanti. Lang kamek tek ko yo. Aden, aden nak ka dirayu-rayu doh. Ndak ado modal den untuak bali galeh, den lai ka pangan doh. Tu paja basuah pinggan tadi, Mai. Kama paja siko yo. Lah payah ti den. Kama laki, Tek? Pinci pitih, ya. Pinci pitih? Mano ti, ya? Ka pangan leh. Pinggan Tek surang, Mak? Iyo, ka pangan gati leh. Urang ambiak utang sado ni, nak deh, yo, pitih deh. Ko manggaleh, untuak mangamia gadai sini. Oi, di siko seneh yo. Pitih den suruah cari indak, malah lai lapau ka lapau jo. Capek lah pulang, carilah pitih amak den, bapak den, bapak kau pulang. Ha, tu ah. Basah, mantap lah. Kan kau payah lah kan? Anggulo. Ah, beulah baba kan lah.